يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها. Маршалла ду шуьга, махкахой, тахана Дала мукъалахь вай рогӀера Ӏибадат аьлла йолу передача дӀахьур ю. Вайца кху передачехь дакъа лоцуш хьадогӀуш ма-хиллара, Илсхан-Юртара Хьажи, Дала къайле цӀанйойла цуьнан, цӀарах йолчу Российский исламский университета ислам бакъо кафедрин куьйгалхо Баснукаев Хьасан-Хьажа ву. Хьасан-Хьажа, хьо марша вогӀийла, хьуна Дела реза хуьлда передачехь аша дакъа лацарна. ТӀаккха кхул хьалхара передачехь вай цхьа шуьйра тема дӀайолийра, ламазан кеп аьлла. Тахана а Дала мукъалахь цунах лаьцна дуьйцур ду-кх вай хӀокху передачехь. ТӀаккха дӀайолош, ахь олийла лаьара, и вай яханчу передачехь хьахийра дуьххьара йолуш йолу ши рукн оцу ламазах йолу, иза ният дар а дара, тӀаккха Аллаху акбар аьлла, и такбиратул ихрам олу цунах, и ламаз дӀадехкар, иза а дара. ТӀаккха цаьршинна царний хоттаделла а долуш, и вай цхьа суннат ду-кх, ши куьг хьалаайдар. Иза а хьахдира вай тӀаккха, амма тахана окху передачехь ахьа цуьнан кеп муха хила еза, и билгала оцу ши куьг хьалаайдар, иза олийла лаьара вайна, хӀунда аьлча цхьаберш ца кхеташ хуьлу, тӀаккха куьг хьалаайдича, масала, там лергах хьакхадалийта дезий те куьйгаш, ца деза те, я муха хила еза те цуьнан кеп юха. И ши куьг хьалаайдинчул тӀаьхьа а, уьш хьалха дӀадахкар а муха хила деза, цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Делера салам-маршалла хуьлда, Мухьаммад, шуна а. Дала аш лелорг, вай лелорг шен дуьхьа дойла. Вай лелочунах Дала бусалба нахана пайда а бойла, Дала иза мелехь дойла. Ламаз вайна ма-ховра жима болх бац, бусалбан, керистан юкъ къастош ду аьлла цхьаболчу Ӏелимнаха и ламаз. Дика ду, вай дийцира хьалха вай передачехь. Хьалхара ши рукн дийцира вай, и ниятти, оцу ниятан беркамаш бийцира вай, и такбиратул ихрам дӀадехкучу хенахь а хӀума дийцира вай. Ламаз сага чоьхьа волуш, шина перзанций, цхьана суннатаций чоьхьа волуш ву. Ши перз хӀун ду? Ниятти, такбиратул ихрам ду. Суннат муьлха ду? Вай такбиратул ихрам дечу хенахь хӀинца ахь хетташ долуш долу, и Аллаху акбар олучу хенахь айдеш долу ши куьг, иза суннат ду. Оцу шина парзанций, суннатанций ламаз чоьхьа ваьлла аьлла, бусалба саг оцу меттехь дийна цунна дозанаш дӀадуьйлало цунна, цунна шен лаамехь вац аса, шен ламаз чекхдаллалц шен ларо дезаш долчу хӀуманаш тӀехь, шен беркамаш тӀехь хила везаш ву аса. Эрна хаза дуьненан къамел дан йиш яц, ша вочарна дӀасавала йиш яц, къилбан букъ берзо йиш яц, масане долуш иштта эцци дӀадолало-кх цунна оцу шина парзанций, оцу суннатанций. ТӀаккха куьйгаш айдар кеп муха хила езаш ю аьлча, нийса дерг. Вай ламаз дӀадехкаш болчара шайн тидам ца барс делахь, цхьаболчу хьалха бевлчу имамаша а ца ларда дукха хьолехь. Вай ларо дезаш йолуш йолу кеп хӀун ю? Къилбехьа а бирзина, вай ният даккха муьлхха ламаз дӀадехка. Фарз ламаз хилийла иза, суннат ламаз хилийла иза. Массо а ламазехь а вай дийцаш долуш долу и ши перзи, и кхоалгӀа долуш а суннати, ламазан вай чоьхьа болуш долу хӀума, а кхо хӀума массо а ламазехь долуш ду вай. Муьлхха ламаз суннат делахь, жамаӀатаца делахь, ша хӀоьттина дехкаш дерг делахь, оцу ламазехь. Вай ният дина, оцу ниятах хӀоьттина вай Аллаху акбар вай олучу хенахь, иштта вай, масала, ши куьг охьа а дахийтина хьо Ӏаш велахь, и ши куьг ахь такбир дӀадолорца айда доло дезаш ду и шен, Аллаху акбар. Цул тӀаьхьа иштта хьадилла дезаш ду и шен. Вай дукха хьолехь наха дехка а дехкий, ният дай, цул тӀаьхьа ши куьг дӀа а дахча, Аллаху акбар олуш хала вайна. Иза нийса дац, гӀалат ду иза. Оцу Аллаху акбар хьалха дала дезаш дац иза, я Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа, тӀаьхьа тӀедала дезаш дац иза. Аллаху акбар аьлла хьо, р хьо аьлла ваьллачул тӀаьхьа, ярам куьгаш айдар суннат ду, ахь хӀумма а ца олуш хьо, ши куьг ахь хьадилла, хьан ламаз чоьхьа ваьлла луш ву хьо. Делахь а суннат дитина хилахь. И суннат ахь акбар аьллачул тӀаьхьа ламаз дихкина чоьхьа ваьлла луш хилча, шен метте тӀехъяьллачул тӀаьхьа ахь ши куьг айда хьан ламаз дохорна кхерам болуш ду цига, шен бакъо йош метте меженаш хьайинчех хиларна кхерам болуш вац цига. Цундела вай дехкучу хенахь Аллаху аьлла, ахь Алла олучу хенахь, иштта хьалдахь, иштта охьадахийтина долу ши куьг, Алла аьлла долочу хенахь циггара хьала меттах доккхур ду ахь шиъ, и Аллаху акбар ахь ма-оллури, Аллаху акбар аьлла, кхуза хьаладалочу хенахьа, цхьанна лергехь дӀа а итта эшаш дац шиъ, къилбехьа дерзина а долуша, яра нана пӀелгаш окху лахара, окху лерган дуьмеш алах вай маттахь цунах. Цуьнан барамехь а пӀелг болуш, лакхахьара пӀелгаш, лерган лакхара долчу оцу барамехь долуш, иштта къилбехьа дерзина долуш. Жима хийра а долуш. Жима пӀелг жима хийра дита аьлла Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча цигахьа ахь жима пӀелгаш хийра дитачи, хӀора межен цӀарах ял хир ю хьуна аьлла цхьаболчу Ӏеламнаха. Ахь тӀетаьӀна хилчи цхьа меже санна хилаза, ахь жима дӀасадахьа дитичи, оцу суннатаца ахь использовать деш дила лелош дерг пхиъ пӀелг хила, тӀаккха пхиъанна хьуна ял хир ю, сатийсийла ду цига аьлла цара. Иштта жима хийра даккхийта аьлла. Акбар аьлла, цул тӀаьхьа иштта куьг хьадилла деза цо. Делахь цхьаболчара цхьа кхин ма гина. Айдеш долу куьйгаш иштта оццул хьаладаличи аьллаш бу. Юха Аллаху акбар аьлла ахь хьадиличи, иза магинаш бу, кхин гӀалат лерина а бац. Делахь уггар нийса дерг вай далла деш хилчи, хала а ца хилчи, уггар нийса дерг харжа ма дезий вай. Вайна оха дуьненан хьолашкахь, дуьненан белхашкахь, даарца делахь, маларца делахь, хьайн накъост лацарца делахь, хьайна тӀедуху хӀума делахь, хьайна дика дерг ма харжехь, массо а хӀумангахь хьайна харжа меттиг а болуш, хьайн аьтто белахь. Цундела оха Ӏибадатехь тесна ца дитуш, ша хоржуш хилча уггар гӀолехь дерг харжа деза цо. ЦӀе кхин гойтур ду вай. Ас нийят, масала, ас нийят, фарз диъ ракаӀат, делкъа ламаз, Далла дан, Аллаху акбар аьлла, иштта бар аларца кхуза дӀа а нисдина, цул тӀаьхьа метта хьадилла дезаш ду аша. Ша аьллачул куьйгаш охьаэхаш, лесто а ца эцаш аша. Акбар аьлча хьо ламаз дихкина ваьлла ву, цул тӀаьхьа ахь хьешал меженаш хьан эрна ю. ТӀаккха кхуза ши куьг хьа ца диллича ца вала хьо, цига аша охьа ца деча ца вала хьо. Цига хьуна хьаяр хӀумма а дац хьуна. Но цига тӀехдехкина хьо охьа а дахдина ахь лестош хилчи, шен меттиг йоцуш меттехь куьйгаш лестош ву хьо, меженаш хьешаш ву. Цундела акбар аьлла дӀа ма дихкинехь, иштта хьадин метте нехан хьадилла ду вай. Оцу куьйгаш диллар хьахетарехь вай цӀе кхин дийца хир ду вай. Иза гӀолехь дерг цунна мичахь ду, муха ду. И ламаза дӀадихканчул тӀаьхьа иза дехкаделла лоруш а ду, тӀаккха и дӀа ма дихкинехьа вай суннатехь деш цхьа доӀа ду, тӀаккха и ваджжахӀту дешар муха хила деза, хьан деша дезаш а ду и ваджжахӀту. Цунах дуӀаул истифтахь аьлла цунах фикъхӀ Ӏелимнаха. Иза суннат ду, ахь дехка ма дихкинехьа, Фатихьа доладаллале хьалха, такбир чекх ма деллине, ахь ши куьг хьадилличи, цига ахь дешаш ду иза, «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض» бохуша, и тӀе чекхдаллалца дуӀаул истифтахь ду. Иза дешар суннат ду, перз ламазана, суннат ламазана, жамаӀатаца дехкина волчу имамана, цунна тӀехӀоьттина волчунна, зудчунна, стагана, некъахь велахь, цӀахь велахь, ирахь ца латталуш, охьахайна ламаз деш велахь, мухха ламаз деш волчунна иза дешар суннат ду, доӀа ламаз долчунна. ДоӀа ламаз дечунна цигахь деша аьлла дац, цигахь суннат дац дешар. КхидӀа долуш долчу массо а ламазашна иза дешар суннат ду, и ваджжахӀту. Мегар ду, Дела реза хуьлда. Дагадеанчуьнгара цхьа хӀума хатта лаьара. И ваджжахӀту имаман тӀехӀоьттина волчу хенахь, масала, дӀадихканчу хенахь, и цунна тӀаьхье и бисмилла дезаш вале ларур ву вац ца хууш, иштта цхьа меттиг хуьлу, и ларош вацахь, и деша волавалар тӀаккха суннат хир ду-кх цунна, и тӀаккха хӀара дешна вале, масала, имам ца доьшуш хила а там бу и, цо бисмилла дӀадоладахь, тӀаккха чекхдаккха деза цо и цигахь, муха ду те? Имамаца цхьаьна дихкина иза велахь, цо дешур ду иза. Имаман тӀаьхьависина ша венехь, имаман дӀадихкина дукха а йоцуш, ша иза деша кхеварг ву аьлла хеташ ша велахь, иза а деш, Фатихьа деша а ша имамаца цхьаьна кхеварг ву аьлла хетахь, дешур ду цо иза. Но санна ша хьан тӀехӀоьттича имам мичахь кхаьчна ца хаьа цунна, иза охьа маца таьӀна ву ца хаьа цунна. Ша кхеварг ву аьлла хеташ иза вацахь, и шек велахьа, цо ваджжахӀту ца дешуш, тӀаккха оцу Фатихьа доладаллале вай «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар ду-кх вай. Иза суннаташ ду, бисмилла тӀера дийна дӀа перз ду. И аӀузи, и ваджжахӀтуй вай дийцаш долу дуӀаул истифтахь, и ши деша ца дешуш, цо дан дезаш дерг хӀун ду, ша акбар аьлла дехка ма дихкинехь, «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла Фатихьа деша боху цуьнга. ХӀунда аьлча ахь деша хьо волавелча, хьо миччахь кхаьчнехь, имам рукуӀе охьавахча, хьо кхаьчначу хада а дина, цунна тӀехь охьаваха везаш ву хьо. Хьо охьа ца воьдахь, цунна тӀехь хьан ламаз доьхна лалуш ду. ТӀаккха нагахь санна ахь и дешаш ахь цхьа ха яьккхинехь, ваджжахӀту деша, я «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» олуш ахь ха яьккхинехь, цул тӀаьхьа хьо Фатихьа деша хьо волавелча, имам рукуӀе охьавахча, хьан цунна тӀехь охьаваха бакъо яц, айхьа иза дешаш айхьа яьккхина йолуш йолчу ханна Фатихьа тӀе ца дешаш. И деша а деш бен охьаваха йиш яц хьан цунна тӀехь. Цундела ша кхеварг ву аьлла хеташ вацахь, и ваджжахӀту деша а ца дешуш, Фатихьа дӀадолор деза цо, цига деша ца деза цо. Нагахь санна, цигахь догӀуш гинера вайна, и ваджжахӀту и деша волавеллехь, и шена хуушехь иштта хьал долуш, Цигахь муха дара и нагахь, и хьала, и тӀехь ахь бохуш болу и барам тӀебеша беза цунна Фатихьати, и тӀебоьшшехь юха имам хьалавагӀахь, масала, рукуӀера. Цо дика деха дешна хила хир ду иза, масала. ТӀаккха цигахь и тӀаьхьа ца водахь, тӀаьхьа водахь, бехкамаш муха ду, и тӀаьхьа водахь ламаз духуш ду цунна, вайна ма-хаъара дуй? ХӀунда аьлча и ваджжахӀту доьшуш волаллехь. Иза и ваджжахӀту цо дех ма дуй и доӀа. Иза дешна, аса хилчи имама, и дешна чекхваллай, оцу барамехь тӀедеша чекхваллай, имам хьалавогӀахь, тӀаккха цунна цхьа ракаӀат дӀатилла ду, имама царна дӀагӀоргва иза, цо салам деллачул хьалхе цхьа ракаӀат тӀе дан дезар ду цо, деша цунна хан ялахь, кхин ца вахь. ГӀолехь дерг хӀун ду хӀинца со нийса хетахь, хьайна и мича кхаьчча, цара мел бисмил, мел Фатихьа дешна хьайна хууш дацахь, ваджжахӀтуй, аӀузуй дита а дитина, Фатихьа тӀера дӀаволалла. Нийса ду, хӀа, иштта ду. Фатихьа тӀера бисмиллахӀи аьлла дӀаволавала везаш ву. ХӀунда аьлча бисмиллахӀи сурат Фатихьатах хьалхара аят ду, цуьнца дацаш ду. АӀузу суннат ду. Цундела дита а дитина ша имамаца тӀехь дӀаваха везаш ву иза Фатихьа деша а дешна. Цигахь, хьан хетарехь и шайна фарз долу, ваджиб долуш долу хӀума хьалха даккхар ду-кх цигахь лууш дерг? Ду те? ДӀадихкинчу хенахь хьайн суннат белхаш дина, хьайна ца хуушехь, хьо ларур ву вац догӀу, хьайн ваджиб дерг деша. Ду те? ХӀунда аьлча суннат белхаш тӀехьататтавар бакъо яц цунна, фарз цунна тӀехь ваза везаш ву иза. Мегар ду, Дела реза хила. ТӀаккха, масала, хьо ламаз дихкина ваьллачу хенахь, аӀузу деша волавелла хьо, аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир раджим элли ахь. ТӀаккха ваджжахӀту юха ахь ца дешний дагадеа-кх хьуна. Юханехьа оцу ваджжахӀтуга юхавогӀур ву, я, масала, я Фатихьа деша волавеллехь, цигахь хӀун дан деза цо? И ваджжахӀту деша вицвелла, ша хӀоьттина велахь, имам велахь, тӀехь ваша велахь, вицвелла цо аӀузу аьлла, я бисмиллахӀи аьлла дӀадолийний цо, иза саца а дина цӀехе вухавогӀург вац, дӀачекхварг дӀахьур ду цо шен. Цига вуха ма вола аьлла цуьнга. Вуха ца вогӀуш дӀагӀор ву иза. АӀузу деша волавеллехь, дӀагӀор ву кхидӀа. ДӀагӀор ву иза. Мегар ду, тӀаккха кхин цхьа хаттар дара, масала, хӀинца лаьтташ жамаӀат ду, оцу ваджжахӀтух доьзна, лаьтташ жамаӀат ду, хьо тӀаьхьа тӀехӀоьттий, жамаӀат муха ду хьуна аьлча, имам тӀаьхьара аттахьият доьшуш цигахь бу-кх уьш. ТӀаккха ахь дӀа ма дихкинехь, цо салам делла. Цигахь ваджжахӀту доьшур дуй, тӀаккха я цо салам ца луш хьо охьахии, охьахиъна хьо эттахьиг деша волаваллий салам делли цо. Юха тӀаккха хьала ма воьдий хьо. Цигахь ваджжахӀту доьшур дуй, цигахь муха ду и доӀа дешар, и белхаш? Цига хӀинца ахь ма боххури, шина агӀор нисдала йиш йолуш ду цунна иза. Цо дехка ма дихкинехь, иза охьахаа кхеваллай, имамо салам деллехь, охьахаа ца веза иза. Ша ма-варра ламаз дӀадар ду цо, цигахь цо ваджжахӀту дешар ду. Амма сан дехка ма дихкина, охьахаа кхевийна иза, цо имамо салам делла, юха хьалагӀатта везаш ву иза. Цигахь цо ваджжахӀту дешар дац цо. Цо шен Фатихьа дӀадешар ду цо цигахь. Цигара юха хьалагӀаьттина. ХьалагӀаьттина, дӀадаш велахь, Фатихьа дешар ду, ваджжахӀту дешар дац. Нагахь санна охьахаа кхеваза велахь, имамо салам делчий, ваджжахӀту дешар ду аьлла цунна. Мегар ду, Дела реза хуьлда. Амин. ТӀаккха и ваджжахӀту дешна даьллачул тӀаьхьа юха, вай хӀинца хьаха а дира иза, ахь хьаха а дира иза, аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир раджим алар суннат ду-кх вайн, дуьххьара Фатихьатехь тӀечӀагӀдина а долуш дуй суннат. И суннат ду, ткъа и дӀа ма даьллехь, вай кхин цхьа рукна йолу-кх оцу ламазех, иза Фатихьат дешар ду-кх, иза цхьа оцу ламазех доккха дакъа а ду, деза сийлахь сурат ду, тӀаккха цунца лардан дезаш долу бехкамаш муха ду вай динехь, и дешар муха хила дезаш ду? Ахь ма боххури, Мухьаммад, иза ниятти, такбиратул ихьрами ши парз ду вай, кхоалгӀа дерг и Фатихьа дешар парз ду вай, кхоалгӀа рукн ю вай иза. И Фатихьат магар беркамаш бийцина Ӏеламнаха, цара бу, иза нагахь санна хууш вацахь, бусалба дин тӀеэцна дукха хан йоцуш, ша ламаз долийна велахь, иза Ӏамоза велахь а, кхечу маттахь дешар дац цо, Ӏарб маттахь бен, шена хаахь Ӏарб маттахь дешар ду цо, ца хаахь, маьӀнинца дешар дац цо иза. Цхьаъ. ШолгӀа делахь, и Фатихьат юкъе ха ца йолийча дӀадеша дезаш ду цунна. ХӀинца «АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин» аьлча юкъе ха ца йолуьйтуш, и хӀоьттина дӀа чекхдаккха дезаш ду цунна, юкъе ха йолуьйтича хедар ду цунна иза. Шиъ. КхоалгӀа делахь, цигахь йолуш йолу ерриг махарижул хьуруфи олу цунах, зал делахь, дод делахь, церан махражан царна шен Ӏамо ницкъ кхочуш, шен Ӏамо меттиг болуша, иза Ӏамийна иза нийса дешаш хила веза иза. Цул тӀаьхьа и Фатихьа долийчхьана дина чекхдаккхалца лаьтташ хила веза иза. Хьалатул къиями олу цунах. Вакъиф волуш, лаьтташ хила везаш ву иза. Нагахь санна хьо рукуӀан имаман тӀехь охьаваха сихвелла цо, и чекхдаккхаза а волуш, деша а дешаш, иза охьавоьдий, цунна ламаз духур ду цунна. Цундела ша долийчхьана дина чекхдаккхалца, ша волчара охьа ца таьӀаш, лаьтташ чекхдаккха дезаш ду цо иза. Фатихьа. Фатихьа, да. ТӀаккха и цхьа ахь дуьйцуш цхьа хаттар кхолладелира сан. И Фатихьат доьшуш а волуш, масала, тӀаьхьа тӀеоьттинчу хенахь долчун хьал. И Фатихьат шен деша волавала ма везара, и Фатихьат тӀера волавелла, и амма имам охьавахар, тӀаккха цунна тӀаьхьа охьагӀур вуй и Фатихьат хада дина? ОхьагӀур ву. Цу хьолехь гӀур ву. ТӀаьхьа висина вен ву, цунна бакъо ю, кхечунна яц, цуьнца цхьаьна дихкинчун. Цуьнца цхьаьна дихкинчун, да. Имамо сиха а деш, аса охьавоьдахь, шен деша а дешна, тӀаьхьа ваха йиш йолуш ву аса. Вот тӀаьхьа висина вен велахь, миччахь кхаьчна а хада дина имаман тӀаьхьа охьаваха веза аса, цунна тӀаьхьа диснарг тӀе ца тоьуш дерг имамо шеца дӀахьош ду цунна. Иштта ду, вуьшта и Фатихьат дехка ма дихкина, аса вола а валлай, имам рукуӀе ваханехь, я имам рукуӀе вахана а волуш кхо дехкахь, оцу имама сиха дехка а дихкина тӀаьхьа ваха веза аса, цуьнца аса тем бан рукуӀера хьалаваллай, цуьнца тем беш рукуӀ дан кхевахь, и Фатихьат оцу имамо дӀахьош ду цунна, и ракаӀат кхочушхилуш ду цунна. Мегар ду, Дела реза хуьлда, тӀаккха кхин цхьа хӀума алара, хӀинца ахь хьахдира, тӀаккха Фатихьат деша хууш вацахь, и цуьнан маьӀна царний шайн маттахь деша мегарг ца хилар. И шайн хила ма-дезара хила. Амма и ца хууш хилча, цигахь тӀенислур долуш, атта тӀенислур долуш хьал дацара, цхьа керла дине веанчунний бен. И ца хууш хенахь, тӀаккха бусалба дине веана ма ваьллий, и цунна шен фарз ламаз дан дезаш хуьлу, и тӀаккха цо хӀун дийр ду, цхьа аяташ доьшуш, цхьа муха дара цигахь? Фатихьа деша деза цо, и Фатихьа хууш вацахь, я Ӏемина вацахь, ворхӀ аят деша деза цунна, Фатихьа ворхӀ аят ду. ВорхӀ аят Къуръан хууш, кхечахьара хууш велахь, ша Ӏамина ворхӀ аят деша ду цо, оцу аяти хьуруфаш, Суратул Фатихьати хьуруфал кӀезигахь хила йиш яц цунна. Суратул Фатихьати хьуруфаш цхьаболчара Ӏеламнаха 144 ду аьлла, уьш цхьаболчара 139, то есть 139 ду аьлла хьуруфаш, мелла церан цхьа дийцаргахь разногласие ю церан. Оцу хьуруфийн барамехь дагардалар хила дезаш ду церан. Нагахь санна цхьа а аят хууш вацахь, азкараш дешар ду цо. سبحان الله وبحمده، لا إله إلا الله، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш азкараш дешар ду цо. И азкараш хила деза цунна Суратул Фатихьати хьуруфийн барамехь хьуруфаш долуш. Цо дуьа дахь а, дуьа цу юкъа догӀу ду, делахь цига деш долуш долу дуьа оцу азкарех лоруш ду цунна, эхарт дуьа хила дезаш ду цунна, цхьа дуьненан хӀума деха дуьа доцуш. Иштта и азкараш лелор ду цо цига, и азкараш цхьа а хӀума хууш аса вацахь, Фатихьа дешар барамехь латта а леттина, цул тӀаьхьа рукуӀе гӀор ву аса. Ламаз кхочушхилуш ду цунна, и духьал дан дезаш дац цунна. И вай хӀинца вуьйцуш верг и дине чу веанарг ву, иштта ма шайн бехказло Ӏамо ма-деззара, цхьа бехказло йолуш. Бехказло йолуш верг ву вай вуьйцуш верг. Бехказло йоцуш волчунна ма ламаз хир дац, цо Ӏама ца дахь. ТӀаккха оцу Фатихьатех хӀинца доьшуш лаьтташехь, масала, цхьа хьарф галделли цхьана дашна юкъахь. Хьайна и галдаьлли хаа а хаьа хьуна, ткъа и санначо хӀун дан деза, дерриге Фатихьат галдаьлла хир ду цунна, я дуьххьара дуьйна хьаван веза, и хӀун дан деза? Дика хаттар ду. Оцу Фатихьа юкъе фикъхӀ Ӏеламнаха хьехина хьадеана ду иза, цхьа хьарф цо юкъара дитахь, я хьарф хьарфе цо хийцахь, дод занг цо хийцахь, за, дал, дукхуш, шен махриж яккха а луш, Ӏама а луш иза велахь, цо хийцахь, оцу деша а дош духур ду цунна аьлла. А дош ю цӀе кхин нийса дӀаала деза цо. Дуьххьара дийна вухаваха ца веза иза, а дош нийса дӀаала деза цо. А дӀаалча хьанвала иза. Нагахь санна цо и нийса дӀа а ца алахь, цунна Фатихьа кхочуш ца хила, кхочуш ца хилча, ламаз кхочуш ца хила цунна. Цундела къаьсттина вай ладугӀуш болчушка, ламаз деш болчушка ала довр дара, махриж ерг и цхьа чӀагӀдина ала дезаш йолуш йолу меттиг уьш лардахьара аьлла. Нагахь санна цара чӀагӀдина олуш долу хьарф шиъ лалуш ду. Бисмиллахи аьлла, шила лалуш ду. Бисмиллахир-рахмани, ра шиъ лалуш ду. Ар-рахими, цигахь ши ра лалуш ду. Раббил, ши ба лалуш ду. Рабил цо алахь, бисмиллахир-рахманир-рахим цо алахь, шолгӀа долчу рахимехь цо цхьаъ кӀел дитта цо. Я хьалхарчуьнга бисмиллахир-рахманир-рахим цо алахь, хьалхарчуьнгахь кӀел дитта цо. И хӀуманаш, ийяка наъбуду ва ийяка настаӀину олучу метте ийяка олуш верг ву, явмиддин олуш верг ву, явмиддин чӀагӀдан дезаш ду. И чӀагӀдинча цо цхьа хьарф цо эшадахь, а дош духуш ду цунна, а сиха цо кхета а кхета цо метта ца хӀоттахь, Фатихьа духуш ду цунна, тӀаккха Фатихьа доьхча рукн эш цунна, рукн эшча ламаз ца хила цунна. ЧӀогӀа тидам бан безаш ду шен ницкъ кхоччуш агӀор, и Ӏамо деза цо, нисдан деза цо. ХӀинца хьахаделлачуьнгара, хӀинца ахь аьллачунна тӀетаьдеш юкъа ахь олийла а лаьара, и Фатихьат а Ӏаминчул тӀаьхьа цхьа дикка деша хууш волчуьнга, цунна дӀадеша деза аьлла хеза-кх суна, и санна долу хӀума дича бакъахь хир ду-кх, дуй? Дан дезаш ду-кх цо иза. Бакъахь хир ду аьлча, ца дича мега ду, гӀолехь хир ду боху санна кхета. Цо дан дезаш ду-кх иза. Муьлхха хӀунда ша Ӏелам хила везаш ву а хӀума ховш. И вацахьа, оцу хууш волчунна хьалха деша а дешаш, цуьнга магадайта дезаш ду цо иза. Цо иза магадайтина а воцуш, нийса хила а мегаш, нийса ца хила а мегаш, я ладогӀийтина а доцуш, цо а дахь, иза цунна нийса хилахь, галдаларна кхерам болуш ду цунна, хӀунда аьлча шена магадайтина цунна доцу дела. Оцу тайпана ду, муьлхха долуш долу и ламаз доцург, оцу Фатихьа доцург, аттахьият делахь, кхидӀа долуш долу вай ла илахӀа иллаллахӀ делахь, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀи делахь, субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи делахь, Ӏибадат ма дуй, азкараш ду уьш. Массо а хууш волчуьнга магадайтина хила дезаш ла а дугӀуш цо. Иштта аьлча нийса дуй, ду я дац, эккхий алал, духа алал, иштта алал, вот иштта мега дона, иштта деша аьлла, цаьрга магадайтина хила дезаш ду. И ламаз, массо а Ӏибадат иштта магадайтина хила дезаш ду. Цхьа кхин аьлла Ӏеламнаха, иштта волчо юх-юха а, цхьа жима хан яьлча, шен галдаьлла техь я ца даьлла техь, шен хийцаделла техь, ца делла техь олуш, цӀе хеза ховчунна тӀе а воьдуш, юх-юха а цуьнга магадайташ хила дезаш ду цунна иза. Ца хилахь а вай Ӏибадат галдаларна кхерам бу вай. Дала лардойла вай цунах, Дала нисдойла. Мегар ду, Дела реза хила, иза хаза хьехам бу-кх хьалаца, Дала мукъ лахь хьалоцур бу. Хьасан-Хьаьжа, хӀинца ахь хьаха а дира, и ламазе, и Фатихьат доьшучу хенахь цунна аяташ хӀоттаделла хила дезаш ду аьлла. ТӀаккха цхьаьний дӀадеша дезаш ду юккъехь хан ца йолийча аьлла. ТӀаккха и хан йолийтахь, и хаьддан маца лорур ду и Фатихьат, цунна аяташ, ахь цунна юкъе хан йолийтар царний, и хаьддан маца лорур ду, тӀаккха и хаьддан хилча, оцу и доьшуш волчо хӀун дан деза цул тӀаьхьа тӀаккха? Фатихьат доьхна лорур ду цунна, я юханехьа дуьйна, хьалхара дуьйна деша деза цунна, я и цхьа аят юха дешна дер ду, муха хир ду цигахь? Дика хаттар ду. И тӀе долчара хаьдда лалуш ду, шена хаа а хууш, цхьа вицвелла а воцуш, цхьа ойланашка ваьлла, цхьана агӀор, цхьа шена лааманца цо цу юкъе дукха хан ялийтахь а, и дукха ю я кӀезиг ю, иза Ӏадато билгалдеш ду шарӀехь. Дукха хан ма яра аьлла хетахь, иза дукха лур ду, иза дукха хан ма яцара аьлла хетахь, иза кӀезиг лур ду. КӀезиг леринчо и хада ца дан, дукха леринчо хада дан. Лааман цо цу юкъе хӀумма ца олуш, цхьа сукут тӀавийла ала цунах. Ца велла цо дукха хан ялийтахь, я дукха ца ялахь, я хаде ас аьлла цо дагахь цунна а Ӏалашо йогӀахь а. Нагахь санна оцу аяташ юкъехь цо оцу ламазах доцуш долу, я оцу ламазан маслахьатан доцуш долуш долу кхин азкараш хилла, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ аьлла, субхьаналлахӀ аьлла, алхьамдулиллахӀ аьлла, оцу юкъе оцу ламазах доцуш долу, я оцу ламазан маслахьатан доцуш долу цо зикр далла, тӀаккха а хаьдда лалуш ду цунна. А хаьдда цо хӀун дан деза, дуьххьара дийна вухаван ван цӀе хи духа деша деза цо. ХӀунда деза, а хаьдда ларадечу цунна тӀе-тӀе бохуш дӀа ма дала цунна, а тӀе-тӀе бен вай Фатихьа мегаш дац, тӀаккха дуьххьара дийна духа деша деза цо. ТӀаккха ладугӀуш волчун хаттар кхолладала там бу, иза ма ламазан маслахьат долуш долуш хӀума хӀун хир дара аьлла. Цунна ца хадош дерг. Масала, оцу имамо хьалхара шен Фатихьа дешна ваьлча, аят деша хила, оцу аятунна доӀа дохуш меттиг хила. Цига «Аллахумма истаджиб» цо алахь, масала, доӀан жоп лохьа алахь. Я цхьаъ дехаш делахь, «Амин» цо алахь. Я цхьа жоьжахатича меттиг хилчи, «Вал-Ӏиязу биллахӀ, Аллахумма инни аӀузу бика мин Ӏазаби джаханнам», масала, цо алахь. Оцуьнца цунна хада ца лара цунна. Нагахь санна цунна вицвелла цо сацалахь, тӀаккха а хан яьлла ца лара цунна. Вицвелла цо «СубхьаналлахӀ» вай бохуш долуш, оцу ламазан маслахьат доцуш долу дош далла, тӀаккха а хада ца лара цунна иза. Вицвелла. Вицвелла хилахь. Нагахь санна яра Фатихьа дешош волчу имамо, оцу Фатихьа тӀаьхьара аят дешош цига цхьа сужуду тилават деша меттиг хиларх вай, сужуде ваха везаш имам. Имам сужуде вахча, цунна тӀаьхьа вахар важиб ду цунна, и Фатихьа хада дина охьа а вахана, хьалавеча, иза хада ца лара цунна. ХӀунда аьлча ламазан маслахьатана бехк ца йолуш ду цунна иза. Иштта меттигаш йоцург кхидӀа дерг Фатихьа хада лалур ду, вуха а вахана дуьххьара дина цӀе хи духа деша дешур ду цо иза. И сацар ахь дира те, и сацар мел дукха сукут дара, къаьлла? Сукут тӀавил. ХӀа, тӀавил. И мел лорар ду хӀинца? ХӀинца Ӏелам наха Ӏадатаца дустаккха иза. Дукха хан лари вай иза, дукха хир ду иза, кӀезиг лерина иза, амма дукха яцара аьлла вайна хетахь, иза кӀезиг хир ю иза. КӀезиг. Цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума. Вуьштам ахьа ма-аллара, цунна и саца ният хила, и соцуш валахь, амма тӀаккха хӀета-вета. Саца ма сецехь хеташ ду цунна. Духар ду иза, хедар ду, аьлча. Мегар ду, Дела реза хила. ТӀаккха и Фатихьат дешанчул тӀаьхьа вай амин олу-кх массара, тӀаккха ша волуш хенахь олуш ду иза. ТӀаккха и чӀогӀа ала дезаш йолу меттигаш, и меллаша ала дезаш йолу меттигаш, и алар цунна царна долуш долу кхидолу хӀуманаш, бехкамаш, масала, имаман тӀаьхьа хӀоьттина валахь, муха ала дезаш ду, цунах лаьцна вай дара. Суратул Фатихьа дешна ваьлчи, цигахь амин алар суннат ду. Суннат хилчи, нагахь санна хьан а диссахь, хьан ламаз духуш дац. имам велахь а, ша хӀоьттина ламаз деш верг велахь а, тӀаккха Фатихьа чекх ма-деллинехь амин алар ду, иза меллаша шен лергана хезаш ар ду, имамо, тӀаьхьахӀоьттинчо, иза вай меллаша дезаш долуш долу ламаз делахь. Вай маьркӀажа ламаз, пхьоьра ламаз, Ӏуьйра ламаз чӀогӀа дезаш дерг делахь, чӀогӀа ар ду, имамо ар ду, тӀаьхьахӀоьттинчо ар ду. Но имамаца цхьаьна олуш волчу хенахь, имамаца цхьаьна нисдан деза цунна, цул хьалха варг вац иза, цул тӀаьхьа нисдерг вац иза. Цуьнца цхьаьна амин нисдан хьажа аьлла. Ӏеламнаха оцу ламаз долечхьана чекхдаллалц имамаца цхьаьна нисвалар лохуш меттиг цхьаъ бен яц аьлла. КхидӀа долчу меттехь массо а тӀаьхьа вуьсуш ваха везаш ву иза, а цигахь цуьнца нисде аьлла. Иза хӀунда аьлча, имамо амин олучу хенахь, цигахь амин олуш доӀа деш малаикаш хила аьлла ду, цаьрца хьайн амин нисдалийтар дуьхьа иза де аьлла. ТӀаккха муьлхха а вай тӀетухур дара ас, вай ламаз тӀехь деш долуш долу рукнег делахь, Фатихьа хилийла иза, хьол аттахьа хилийла иза, я суннатег хилийла вай олуш долу амин делахь, вай деш долу важжахӀту делахь, цунна уггар лахара барам, цунна магар барам шен лергана хазор ду цунна. Насан шен лергана хазош цо дешаш дацахь, Фатихьа дешна лоруш вац иза, я суннат тасбихь цунна лоруш дац цунна иза. Нагахь санна шен лерга могуш долуш, къора а воцуш, я нагахь санна цо ламаз деш йолу меттиг цхьа гӀовгӀанца, цхьа татанаш долуш ма хила, машенаш лелаш ураме, уллехь маьждиг долуш хила, я цхьа завод, я фабрика йолуш, цига цхьа татанаш долуш хила. Муьлххачу бахьанаца цхьа татанаш долуш хьуна, хазо хьо гӀиртича ахь мохь бетта безаш йолчу меттигехь хьан иза, хьуна ца хазарх бехказа вуьтуш ву хьо, ахь маттаца дӀабохуш хилчхьана, и гӀовгӀа йоцучу хенахь хьуна хезна долчу агӀор. Я хьайна уллечунна новкъарло ца ечу агӀор. Но мухха деле, шен лергана иштта вай дийцаш долу бахьанаш дацахь, шен лергана хазо дезаш ду цо и Фатихьат а, и ша кхидӀа долуш долу суннат деш нисъеш йолуш йолу Ӏамал. Мегар ду, Дела реза хуьлда. ТӀаккха передача дӀаерзош кхин цхьа хӀума хӀинца ахь хьахдинчунна тӀе цхьа хаттар дала лаьара суна. Вай элира-кх, Фатихьат хуушчунна тӀе воьдуш, цунна дӀа а доьшуш, и цунна мелла а шардеш, дадан дезаш ду-кх цо. Иштта кхидӀа долу азкараш а, азкар далахь, доьшуш долу аттахьият далахь, оцу ламазех. ТӀаккха цхьа хӀума хоттуш сайна хезна суна цкъа а, шозза а, тӀаккха и Къуръан дешар дуй, иза цхьа ша Ӏамо мегар дуй, цхьа гӀалатах ларвала, гӀалат далахь шаьш бохуш кхоьруш цунах. Шайна деша а, масала, я шаьш ламазехь долчу хенахь шаьш и билггал дӀадешна а доцуш, цкъа иштта дӀахо дӀадовзийтина а доцуш, шайн нийса доьшу ца доьшу хьовсна а доцуш, иштта и гӀалат дала кхерам а болуш, и сураташ а, бисмилла тӀаьхьа а доьшу, масала, вай кхин хьаха а дийр ду и сураташ, Дала мукъ лахь. И сураташ а деша мегар дуй боху. Я ламаз, я и Къуръан деша Ӏамо мегар дуй шайна? Ша Ӏамош цхьа а хӀума дан а дац. Шен хьалха охьа а хайна, и Ӏамо бакъо а йолуш, хууш волуш сагара, иза уст алха хьаэца, багара хьаэца дийш ду цунна иза. Цо хьажа а хьожуш, окхо мотт муха лелабан а хьожуш, Къуръан, къаьсттина Къуръанца долуш долуш хӀума шен махарижаш царна Ӏамо дезаш ду. Ша иза Ӏамо, цхьа а шен устаз, учитель воцуш, цо ша Ӏамо волий иза, галвалар гена дац цунна, дукха уллехь ду цунна иза. Ӏамо дезаш ду цхьаммо цунна иза. Цхьаммо цхьа Ӏамийча цунна нийса Ӏамийш яц цунна иза. Галвала мегар а дац-кх, цу тӀехь Къуръан ма дуй. Цига галваьлча бехказло яц цунна. Ӏама дича, Ӏамо гӀиртича, цунна ца Ӏемаш делахь. Масала, тахана цхьа керист саг, оха вай къомах воцуш волу саг бусурба ваьлчи, цуьнга воллуш я къа алур дац, гӀа алур дац, хьа алур дац, шега алалучу агӀор аьлчахьана волуш ву иза. Аса тайпана вай къомах хилчи, даже цхьадолу ра ца алуш верг хила, ла ца алуш верг хила, ланах я олуш верг хила, ранах ла олуш верг хила, ланах ра олуш верг хила, кхин ца алуш хила. И ца алучу хенахь бехказло ю цунна. Аса тайпана ду цунна вай хьалха заманахь, вай къоман юкъехь лелла долуш долуш деру, вай Фатихьа деш «валаззаллин» алар. Иза дод хьарф хилла дац, иза ала хайна дац вай нахана. Алалучуьнга Ӏамо дезаш ду, Ӏама ца лучуьнга цунна бехказло ю. Аса тайпана фа вай къоман алфавит юкъехь дац иза. Аса ца хилча па олуш хилла. Тахана Ӏарбошка па ца ало, пан метта ба ала цара. Аса тайпана ала ца луш хилча, хьуна алалуш дерг аьлчахьана вала хьо. Хьо алалуш, Ӏамалуш вуй хьо, ахь обязательно важиб ду хьуна иза Ӏамор. Ца Ӏамийча йиш яц хьан иза. Хуучуьнгара хьаэцар. Хуучуьнгара. Хуучуьнгара ца эш хьаьнга эцар ду цо? Эцар ма. Хьаьнгара эцар ду цо? Мегар ду, Дела реза хуьлда. ТӀаккха кхин цхьа хаттар хуьлу иштта волчунна, тӀаккха и хууш верг а шайн цхьа барам болуш ма хуьлу, масала, цхьа тӀалиб, студент, мутаӀелам хила йиш ю. И санна волчуьнгара хьаэца мегар дуй олуш хеза вайна? Мегар ду цхьаммо бакъо еллачуьнгара хьаэца. Цхьаммо ахь дешар нийса ду, иштта деша мега ду хьуна аьлла бакъо еллачуьнгара хьаэца. И бакъо хила езаш ю-кх цуьнгахь, и тӀом. Хила езаш ю бакъо. Мегар ду. Юха, вай хӀунца и нийса ца алуш верг ву-кх вай хӀунца. Дод хьарп нийса ца даккхалуш верг. Даккха вистичи ца даккхало цуьнан иза. Шен хьокъехь ламаз мегаш ду цунна, но хьарп хьадаккхалуш волчунна хьалхавала мега дац иза. Хьалхаваьлча тӀаьхьарчун ламаз хир дац цуьнца. Хьалхаваьлла иштта верг валахь. ХӀа, иштта верг хьалхаваьлла. Нийса деша хууш долуш. Иза вай Дала мукъ лахь жамаӀат ламаз дуьйцучу хенахь хьахор хир ду, цигахь шайн бехкамаш бу вайна ма хаара. Мегар ду. Хьасан-Хьаьжа, вай тахана хӀокху передачехь, кхул хьалхара передачехь хӀара ламазан кеп юьйцуш а, кхидолу Ӏибадаташ дуьйцуш а вай хьахдора-кх, хӀара хӀума бехкам бу, хӀара ваджиб ду, хӀара суннат ду олий. ТӀаккха и ламаз деш хенахь а къаьстина оцу стагана, и ламаз деш волчунна и къаста хаар, хӀара ваджиб дуй хаар, хӀара суннат дуй хаар, цунна тӀаьхьа дуй, и мел чӀогӀа лардан дезаш хӀума дуй вай динехь? Дика хаттар ду, Мухьаммад, эшаш хаттар ду иза. Цхьаболчу Ӏелам наха шен хатта меттиг долуш, Ӏамо меттиг болуш, аша вовшех къасталуш вацахь, цунна ламаз аша къасто Ӏамийна вацахь, шен меттиг болуш шен Ӏама ца даш дина долу ламаз хир дац аьлла. Делахь иза массо а Ӏелам наха хьалаьцна толийна дац, толийна дерг хӀун ду? Цхьа суннат дерг фарз ду аьлла метташ аса хеташ велахь, цунна ламаз галдар дац аьлла цунна, но фарз дерг суннат ду аьлла цунна хетахь, тӀаккха цунна гардар ду аьлла. И ши хӀума ду-кх цунна хадеш. Аса суннат дерг фарз ду меттахь, галдар дац цунна ламаз, фарз дерг суннат ду аьлла хетахь, аса меттигехь галдар ду цунна. Ю цхьа кхин меттиг ю цига, хьажал, вайн чӀогӀа оцу шина хӀуманца дазаш. ХӀунца, масала, хьо ламаз дӀадерзоза а волуш, я хьо ламаз юккъехь чекхвалале, хьо цхьана хӀуманна шек ваьлча, ас цхьа болх битакх ас аьлла, хьо шек ваьлча, парз дерг делахь, ракаӀат тӀе дан деза хьан, суннат дерг делахь, ну, чӀагӀдина суннат делахь, салам далале, шозза корта тоьхча хьан вала хьо, чӀагӀдина суннат дацахь, хьо чекхваьлча хьан вала хьо. Амма бакъ ду, фарз а долуш, хьо цхьа кхин ракаӀат тӀе ца деш, и дитина аьлла, хьо шек ваьлча, хьо дӀавоьдахь, ламаз духур ду хьан. Дитинарг суннат хилла, аса хьайн дан деза цӀе хир ракаӀат хьо хьалавелла, тӀаккха а ламаз духур ду хьан. Оцу меттигехь кхераме ду хьуна хӀума, ши хӀума хьуна довза ца довзар. Ай, хӀун дан деза цига хаар? Ас хьайна хьо шек ваьлча, дитина фарз дуйла хаьий, цхьа ракаӀат тӀе дан деза. ЧӀагӀдина суннат дуйла хаьий, дӀа чекхваьлла, салам далале, шозза корта тухур бу. А чӀагӀдина суннат дацахь, и вай чӀагӀдина дерг аса вай дийца хьахор хир ду вай Дала мукъ лахь. ТӀаккха шен салам делла, дӀа чекхваьлча хьан вала аса. Оцу метте царна уьш вовшех къасто цунна ховш вацахь, ша хьалаваха веза метташ, хьалавоьдахь ваха ца везаш метте, я хьалаваха везаш метте, ваха ца веза метташ, шозза корта тоьхна чекхвала аса гӀоттахь, цунна ламаз хир дац цунна. Цунна метте оцу балхана кхераме ду вайна ца хаар. Дала бакъонна нисдойла, Дала Ӏамо тавфикъ лойла массарна а. ЧӀогӀа дика хьехам бу иза, Дела реза хуьлда, Хьасан-Хьаьжа. Муха делахь къаьсттина чӀогӀа лардан дезаш дерш, и вай тахана хьехош йолу рукнаш, арканаш санна дерг ду. Гуттар а гӀолехь дерг ма, хаа дезаш дерг, ша дерг ламаз ду-кх ахь, хӀинца цара передача дӀайолуш хенахь ала ма аллара, хаа дезаш доцуш оцу ламазах хӀума а дан а дац. Ша дерг а хаа дезаш ду-кх. Мегар ду. Дела реза хуьлда, Хьасан-Хьаьжа, тӀаккха махкахой шуна Дела реза хуьлда хӀокху передаче тахана хьовсарна, тӀаккха дакъа лацарна, кхунах пайда шайна хьаэцарна, Хьасан-Хьаьжа, кхин цкъа а хьуна Дела реза хуьлда. Амин. Пайда тхуна оьшуш долу хӀума тхуна довзийтарна. ТӀаккха Дала мукъ лахь тӀейогӀучу передачехь а вай хӀокху ламазана кеп юьйцур ю. Лекха а сийлахь волчу Дала ша нисдинчарех дойла-кх вай. Амин. Марша Ӏойла, Ӏодика йойла массеран.